heart to sing like me. Yesus singlah aku, muana mabaptisi, imani numoku. Silami Tuhan ibadu jiwaku, hai masuk bersama iende Tuhan
Lota naik keturunan nami majulok na dua namyo alai juru majulohannya mah marsoba tu amat tadi bata pertinggal bahasa lausuk songonima tu raja amat raja dohot inata suribadah asa baidamang majulok godang mula-mula
Tuhan sa luhod na po para nila tuwa namin asa magparguchi namin kaya mga goda kasahatan ni laos pa mula mga tugoda sitiyo na yun. Pai nadape sa ngunit 20 na taon tong duselo ko hakta pas tinuy ala ni kolong ni rohakta na tuyon i rohan ni son na kolong hamun umuwi na pamulta do panabab panapol songon na siswe dihatak tanak kinon lao pashaton hatanauli hatanadinggat tuwa musa lubud asa unang gabi matili hamu ala ni hamadiani alana kita pe ikut domate polan waktu do na mapidaw kita ala itu tu pangiluwatta manugot tutano pada dianan palsatok kinani alani imat sa posuduluhan namin tuhamu keluarga besar sudiak ka na masa di 10 taon tude batama pasahaptamu butuhatta sepanjang masa sepanjang waktu asal mata pangido tongdo pasu-pasun nahita alani i diborongin non matsego mosu pangiluhami tuhamu sa luhut dumat sugunani sa luhut na hulong yami asa ang giat matangyak kamu matangyak kita di jalo tuhatta na 22 taon dilakbung na di inganan no pinaradina di akan ako siya ingot ma di surugwedwa tutu modo tadok sa mani matitiditi hapol siya di matitiditi tatangyak dan i oras mahamu na huwag hari marite-hite hata ni tuhatta oras manak kami sa luhut na makalong ni hamuna so ni masa ni hata ang gumadjalo gudang sinasahan ma tuang ata kaparilan muna Malaysian kami udah muna at palagadyang bilong namin kung mulai marujung tahun Kasko pinangdangi ko nagdang masahap-tahata muna kahatan na uli araw muna diba siya hatan ito hata Panginoon namin ang giat matutu asiro ay tugat tuang nasa lubid na marbarbuwe sulit kahatan na uli kahatan ito hata dito nga tunga muna parsugot pasilungat ka matutong hari-hari ni nagburo ang giat matutulian natin hamong sa lubid na magbulas ni Roha magbulan na gabi yun kahamuraw na sa ngapon noon na masuk na gusto juga dengan muna malagamin na dyan yung rumah malagadyang ni Sogo nung nga gabi napuro ni Wanog Tura sa mga gabi ang mahamunak ka ng poso hindi matuto takti maulualang galinggang jalagarigi kung malihangwak ka na partayong lubalang do puro muna parmas jala pareme alam marmula do gabi marmula do oras asa marmula gabi marmula oras itu mana sudonon baidang ma kundang mula-mula las baru masuk baik
Baik namang mga gudang pasu-pasuan ni. Baik mama. Raja namang kukopami, songonin ang panapon namin, songonin ang lugat sa pananatan namin na son. Jadi natin permusik namin, baik damang medyo kontak sa pasabay, asaw sa pasabahan, medyo hula-hula namin.